Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Benki ya Yeritkoria Halamis tariki 12 Chomotienyo Kianda omwaka wetu 2024 no kwigena kwano mwancho muligereri bunaritkoria uria bereri toero kegima na manoko abere go kwego kya asoko bwatia emiroberion sigetaseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii nigo yaragirense moja bono mugoroba jinga kingo kwarigania SMS AMAYIA ironkumanye mnanara yaya kubwatana nabariki baito tobere to gosangirira korwase chinsinyo awane na sorogongo rwa Gusii korwaga kietewe kachinse chiga na kwariganiria asenchera ere yobo ikirano kongo kwariganira nkomanye asenchera ya Venus kurenderi tanganke imango kwariganira nyorega tiari kwariganira tie asenchera ere yobo inge. Professor Zhang Nyong'o is a very capable person. He's a politician with a lot of experience. He's a professor, very learned, very exposed, and he's not a controversial person. So we support him. Omobunko nyari bari masaba Daniel Manduku ko koboko choro kwaye Professor Nyong'o ko ba umuraiwe kyama kya ODM ko irari bagari ya Raila. Yese kubavwa aba Gusii ntitobe imeo. Ya mara twanyoro mu minister yamo. Mose. But still ni manyete bagendera kakunya ko negotiate. Kurwara PS. Kakire tutamnot forget Gusii. Women rep we county ya Nyamira kuboria serikali ko inyoregesa gukyo Gusii ase birogo au awase serikali. You must prepare to make sure that you are held to account and you pay for it, so that we can keep the river clean and everybody becomes responsible for their behavior. Umurai wense William Ruto ko bwatwege kurege tindi go cyasibale bagotirenga chinsoko cya match ne bitoitana ina na oteba nigo barayimukiri wege tambukirege tindi. Ayomnanda mango mwancho muliringo kwariganira ngumanya senchera ere yobo ikirano gendera gotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora wetra Ndizi TV News na bwegase website eto na bogo gotonyora wetra www.ndizitv.net ero togendera gosanga asubwamo eretriane EVERLYNE OSERO LYDIA mosenera tokubwatira na sensemo yebimanyiriro na baigo saramu manyi nero koine kya chipicha neryo gicha wikere asenchera ya benengo kwariganira chaka maye ENSA ya masobo ikirano Ruase county ya Nyamira se serikali yaganiwe goikange na gokonya chia mate chia bari abana babete bakubwatirani wasomo baskano bumurero ase skuru ya Endarasha Academy imeye county ya Nyeri gokwana ase kenyoro kia Motembe yotoka se wodi ya Kimera ibunge kutumasaba county ya Nyamira nigo women representative we county ya Nyamira Jerusha Mumanyi aberega kolira yoko gendera gosira aba ebyombe amona sae ane nabaswati wetra seke gancha kya nkav Jerusha boigo nigaganira abantu gwanchira na nenchira bamenyete eriyo wetanga kurwase mechando au anene yabairira bange kwerusia obomoyo cinga kyecho nigabaga gukwanira igoro yobura ya serikali county ya Nyamira na kwokoboko egetamukiro kya ba MCA kyoko ganya kumurusia BC omo governor we county ya Nyamira asabaga kwegerera gose we yakire koko natana no atenene asekere kyo governor asomwaka bwe 2020 na isano na ibere nakugania ba MCA kugendera gukora egasi yabo aso kweneke buna magendera bere gakorokana ase county ya Nyamira muri kitoko ase county yo Paul Kapokara namake gukwana imechi nsemechi gachi ya Motembe echi kigo tukemeye wadiga ya Kimera ebunge jega lyabe gututu bamasaba meye county ya Nyamira ajibulira serikali kwa nekibunango lenda bara abana ko barase chisukuru nene chinga kyechiga
emibasukane menge yo gwataka kwemerero yagendera kwa bagakwe kiwase chesukuru. Mtu analia hapo kwa shule, unamletea chakula alie, akule akilia. Lazima waanze kufikiria priorities. Kama watu wako na shida, uone ile priority ya kwanza. Unapeana hawa watu ni priority gani? Wale watu hata wanatakikana hata kupelekwa mahali wakaliswe chini, waongeleshwe, hata wafanyiwe counseling. Asagendera kwa bagakulira nga gwikati kunyara kwa bagakore mirimo yayo bwikirano inzireke gancheke yakamanyakana tabuna ngavu. Wanapoda na pia vijana ambao wanapenda kandanda, na pia nimekuja kuona community hii na ninafurahi sana kwa sababu bila nimefika hapa hata yale maneno ambayo nimefanya ya kupatiana tents kwa community, I'm grateful that tumepata moja yao ndio imekuwa imepost. Abana sintakana kitabu ya kisa na ngina na kusoma secondary school wherever they are. I never know moiri o guitar within ya Montebi. I will take care of abana abu inere nerimongo karamna mama county. Yerusha bago nigagendere ko bagakoma cyubuteneri bwe county Nyamira aseso kirema isomaro na batabangano hareketie asobo choli bwentunde gocha. Konta ito batebi na ki alia mahali watoto wanapatiwa. Hata hiyo we don't even understand. Lakini kama ni mama ningesema hata ile maternity ambayo watoto huwa wanasaliwa it's not enough. Mukagete ni ngabo itataye kwa babodi inuta getemba tabika iteme morore na ende mokaga kwa bande abantu bande bamukaga na kinke kwa twigwete ngango mukungo yako no gukwana mane kirwa gutukurike bogaba nako cyagwikagati atutisairane ese kinko batisera ndiko sino monto elected na chari rukabere I said kwa bisani I have already been elected twice. I am ready to fight the war. Inda tayari bana kurwane sekie kurukwa yobo governor 2027. Kero igatite tiga yakoralia. Tari nacha koralia kibise ntumwa bori kubaira neli swali nganga ikenjera mbatike imbatige nje baba. Igo aire gati aba MC kurwaso orugongo ruwe county Nyamira koboko asiganga yabo yugotaka ko mwaka isiko. Anataka haki. Ndio. Kwa hivyo tunawaomba wale MCS hiyo kazi yenu ambao mmeanza nyinyi endeleeni mtuletee ukweli. Hiyo ndio tunangojea. Kama kwa Nyamira we have served. Mwali oye Jerusha nigagendera ko bagakubwato ko semia ocha segese kukyo Gusii orona kibale tange kubwatakana mono weita wa chachi. Mwanja to serious generation. Na inu abaibali abali abanene morali. Na ari kubasorora kumakorora umwana ya motakire boyige kenyoro. Tabo taka kumugamba kamba. Ikenjera bafanyo umwana oli kyagero yo yama. Kosa diare kenyoro kyenyu. Ikenjera bafanyo umwana oli. Na ye yo atabiru nere. Tabo taba atakuja kufana gero yo mwana one ngubate. Mambira mambiende gakunywa marwa. Anyinenya sore. Akubutoromo tutakumanya gusega akubutoromo. Ginko reporter igetaseni kya obwanjete kya Ndizi TV. Ubegase wadiga ya Kimera ime ye county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp. Okara Niye muno mariketo Polycarp Okara asechinga kyecho Jerusha mumanyi nigobo igabirega kurokubure cha serikali kwenyora egesaku kyo Gusii ase amabagaye birogo au ase serikali gati yabo asensemo yabariki babutambe ase chwizara asaterebuna ase gekani gobono serikali ye county Nyamira yabirige gutiwa magega na kuboria chinga kya mabagayo arabega kwenanwa county Nyamira ebege kunyorwa asoko konya county yo nero kwero koba kose kwero seririe tana bigo koreta amagendero akere keki yense kubavwa aba Gusii na ntsobe imeo ya mara twanyoro mu minister yamo Mr. MOSE but still ni manyete magendera kakunya ko negotiate kurwara ba PS ka kile tutam not forget mu Gusii tutake tutamenya
PS yonde igoro ya mu PS yonde trako ya mutubwat iga Nyamira tutanyora no nyambatatu asenye ntolene ntubwati mu PS yoro iga serikali yane ga isinacha rero ukuganikora no konke abantu baitu batatu kabembawa andi tigui bamkwanira mangana itiribu dara Tokotikana nayo nigo tokoirana gostogo chase kaunti ya Kisii awaseri twerero omubunge onyaribari masaba Dr. Daniel Manduku abaga kumirana na bawrokia banene bechskuru chech secondary nabo igo echioboroso ase chiskuru chonsi meye bunge ya nyaribari masaba eriyo korigereria gusekomanya emechando chiskuru echo chigwetera nabo igo koriyali chibuli rongerio kugayana emechande yasoko nekiabuna nkoronge yabarebirengo bechisemi ase chiskuru nigo mubunge yaberega kuriya irayo kwanekia bunangu chere gokonya chiskuru chonsi anena sensemo ya magacho na bago gokonya abaro kiwa baria bakurwa se chinga chokonyora waise asoko basira airo kwene kyabuna na barabo benyorere amasomo ase chinga kichibwenerete nigo ase chinga kichabaga kori kubori gocha serikali uche gotwara chingwana na bananchi igoro yegeti ye chindege ya Jomo Kenyatta International muri kito Mildred Momanyi na roboti rwasoboime Omubunge onyalibali masaba Dr. Daniel Manduku nigo aumerana amona balimu amanene ase chiskuru chonsi imenyalibali masaba ase kirenga kyogosangana barbo emechando ere ase chiskuru ase nekirina chikuligereria amagachi chiskuru imeye bunge yu bamangana echisemi nga kitogo chikubwatana no chibosyo erinde sub county yito enyalibali masaba ase constituency yito eira negotangana ase county ya Gusii ose nonyene asenze ya Kenya ngana amaga chiskuru ase sub county ya Nyaribali Masaba inne kenenga yagendere biya sana mwana si primary cheito omwako gocha ngwira na tore toro si laboratory ase chiskuru chitisabugati science laboratories na laboratories for ICT ndo chaka kwa chikoro by kominemo ase constituency yeito chikoro by bere kire ward nigo ainekirie na chikogendera no muruburio yebu gusira aborokigwa asomurubulio yebu na ENSA yo konya balia bakurwa chinga chokonyora gwa inse ndo arwete chiskora shibire sengenjo chifamily chinyinga ase Nyaribali Masaba njare konyara gwa kanira bana chiskuru eka January igobona ngo chakwa kanira bana chiri bwibere chimibere na 2260 bara abego chagara form 2 mpaka form 4 no mwaka ne ndo gatatu nantu menda bandiri gwe boikera omoro moroberio yo onte gutwara abana chiri bwisana boigo nigo agania abali mugotagenda ase omugiro yekolengani wabuna ensi ya Kenya nigo ere asa kongo ase amatuko abwangoiga. I think the mood in the country right now and generally in all sectors does not warrant any pay rise. Even we members of parliament rejected our annual pay increase, which was due to reflect in our pay slips from July. I came out very strongly and said no, it's the wrong time. And so like everyone else in the country, the lecturers should understand that this is the wrong time and they should suspend their strike until they have renegotiated the timelines for implementation of the collective bargaining agreement. Nonyana bonigo omunyakirogo bwabalimu abanene imeya Masaba South akirembuya ase omubunge ase okwaligania omurubulio yo ase boigo agania omubunge gochakorotota egati yali basanga buna okomenterwa abalimu ase chiskuru chiabo nabali moito na ino simori skuru ali enda bana boito na colleagues no mokia our immediate concern ni namana starving ndugu atibali baise ni skuru yito chinyinge Igore njira yali to kanyora bali baise ine na twale korabuya ende twale kuvaninga liba kolera to kire jiba sito ke CDF ogenda ko skuru yito ligara to nyara improve magacho in preparation for the new system that is the CPC. Sechinga kechecho nigo omubunge asabire serikali enene uchagotegera abananchi kubwatikana negeti gechindege gya JKA. I think the government needs to come clean and explain what it's not telling the Kenyans.
The airport is a very strategic investment, and any move to either privatize or call strategic investors should be laid bare on the table and fully interrogated by Kenyans, so that there are no questions or there are no doubts. As it is right now, the deal looks like it is shrouded in mystery, and that is why there's so much hullabaloo about this. Nguripoteria egetaseni kia Ndizi TV eretaliane Mildred Momanyi. Nyamano murikito Mildred Momanyi chinga kiecho manduku nigabaga kwanira igoro yobura ibe kyama kia ODM hanene igoro yogo chorwa kwayo mo governor we county ya Kisumu Professor Anyang' Nyong'o asekeria tebire buna egetamkire kyo nigo kereke ya kegima asekeria Nyong'o nigo abwate obumanyi nabo igo amasomo ye kerengo kegoro gochiakura ekyama kia ODM nonyana boni gatebuna orogongo rwa Gusii rwaberero kwebwa mono ase obura ya sekyame kyo kia ODM gekorengani wabuna Gusii nigo yaruro muchango bomonene ase kyame kyo kurende nigo batari konyora amabaga mange ya oburai ase kyama. Professor Anyang' Nyong'o is a very capable person. He's a politician with a lot of experience. He's a professor, very learned, very exposed, and he's not a controversial person. So we support him as a new party leader. But I've always felt that people from Kisii region who always support ODM to the last man are still getting the short end of the stick. Kisii needs more visible positions in the party. Otherwise, our continued stay will not be tenable come 2027. That I can say on record. We have no parliamentary position as Kisii in ODM. We have no substantive position in the central management of ODM. But yet, we contribute to the vote basket of ODM year in, year out, or election in, election out. So, in as much as we support Professor Anyang' Nyong'o's elevation as party leader, we are questioning what the Kisii nation is getting in this whole deal. Kisii nation has most members of parliament from ODM, but we are always neglected and sidelined when the positions are being dished out. And so we have question marks on that. I think the party has its own criteria. And the criteria may involve many things. Political experience, it may involve a stay in parliament, professional experience, education, age, and all those things. So that criteria may have been applied. And for me, really, Professor Anyang' Nyong'o is the right person, if you ask me, for whatever. Chinga kyomurobero obwo busangiririe birengerero by'abananchi igoro yebibande byekerero gendrete mense ya Kenya nigo litkolya lero abamenyi korwa sub county ya Kisii South bakora wa nomo deputy county commissioner Grace Auma batwarege ikaro imeyo muchiosu neka erio gusanga ebirengerero byabo nigo yarokana buna egati abananchi nigo baba bakokoboko enko gotupotumeki bibande byekerero chinga kinonya nabo abande barokana kwamereria satebo buna nigo Today we had a public participation exercise and we called all the opinion leaders from the Waturetis, the heads of department, the security officers, the Ngaos, all were here. And the main reason for public participation was to inform the people about the Maisha card, Maisha number, the digitized card of the Maisha number. So people were to give their opinions. It's a public participation. Serikali iliambiwa warudie, haikufanyika vizuri ndio sababu ilisimamishwa. So tumerudi tena kusema public participation is here na is about Maisha card. Maisha card from the proposal is a very good thing. Ni kitu mzuri security wise. That ID or that card, identity card itakuwa na a microchip. Hata wakora wengi hawataweza
penya wachukue data zetu kufanya uhalifu. Nyore togo chikoyo maisha kadi chache sinchi basa kobororo lakini isa kobanga ya sirire nabo muntu gwakanemia igon twancherana tigatorete rumaisha kadi ebenga nero ekadi ya motogo chigotwara ekobogorie ebintu byonsipi asengi tutaramanye sego toyira na andi twalire twatwara oduma no ire mifuko yetu tiratokonya mwaretire maisha kadi yo gocha ntumatinanga yego toyira wote twale tambulizo lakini tutali ko chibesa eko ntuli kogora obora ibo ntuna banchari oseki south amangana maisha kadi ntwakana ntunya tageti tigatobwate getambulisho munoma na Kenya muna maisha kadi ndi mwachi gwanja serikali nyiruciororo abale mafu bagotana ki kamuranje ntubwati best turakari mtu abaibuli nigo basege tule kweneke bunangwa nchabare chiskuru chire ase binyoro ase nchire yemo yogo kinibirengo bya masomo bagokwana nigo ababwatani abechisemi koro ase skuru ye secondary ya bocharia PG bakora wano morokyo monene bwe skuru eyo yunonya nabo oromogeni asereta Jairus Obwoge nigo babere bakwerera igatie bitamkire babekire asoko eneke abune skuru eyo yabereke gokina ase nsemo ye chisemi nigo okose nigo kwana chinga kechonigo abaruro kubore uchasa baibuli kwene kibunango babale abaro kiwa bale bare ekrasi 12 go form 4 chinga kinyororo chinga kipago chiago isaransa ase amatemwabo amanene chinga kechonigo mugambi bworogo nkoro Kennedy Ndege aruro kubore uchasa baibuli ko ene kiabuna abana bonse nkogenda bale ase chiskuru eriyo kwenyorera chisemi natokumanywa no muri keto Paul Cup Okara na somo sangerekano yigo nyara kabago korekana ase skuru yiga oyorigetie kobeka chingekero chingekerano na kieskuru yiga iranyara koba gekwimukya ebirengo bya masomo igoro otwa ngukwanira igoro ya mangane yesemi ngakira abege gokonya ekenyorigeto kyabocheria na Kenya as a whole abago kwana mega yogo chamo Nchire ya moyo kubeko imetu ya vamo iliko konya vana kwenyorere gesomo nigo ababote nebigabeche semikorwa se eskuri yega ya bocheria PH bagendere koba bakoboli abo iboli wancha eskuri yabo igo twarangiri nyasaye ale ntumu ikomucheno abana bekinyoreke bakwende chiskuru chire ale tiana barubaira negaiga basome ekore distance nerongo distabwira abana namona abana baisike sawa itobanyole chinga kichingiya erinde basome kwara uwasomiri umwana musubati nere yawocha oboyibwo bokonya sekenyoro igo twasabirenga asekenyoro kyonsi kyabocheria abonsi abatoitana inegaiga na gonyankurwa isiko yekenyoro kyabocheria totomera abana ase sukuru agochakera umwaka gocha twabeke mebasangia semingia inenya akabage kubakonya asa matuka bangocha nekero okorosi umwana oyomo kwarosire generation nigo baereire bitambakero birya baerire bunenchire ya moyo kwene kibunamba tikonyara kwa bagokore byasa matukale busyo elio kwereria tali skuru ya igakogendera gosaseria na inde ebwata masingira maya abari muntu bwate baiseine igotware kubasaranga kamuranje kindly tigatwanjera ne skuru ye ngane bwanete kine elinde moto abana na intu ntoreta ale kubatebya mangana maya na goyitani monoringana nyasaye eliri gonjure binyoro naende diarosia bana baito baba bana boko semeria nki committee jire chiarosibwo abantu bali bale within my location and beyond mose Kenya ngima motoma abana baino goche skuru ya bojalie kiagera nebwate space baka no boarding facilities next year abantu basabira mabaganga basororo na eto bobu moiso kosaba igo next year ntobwate boarding facility gaiga ekiara the environment is very friendly asa mangana security is 100% excellent amangana amache is okay extra curriculum activities we have the field behind me here orengana no mwalimu monene asireta Jairus Obwoge oyo choro gocha skuru ye bwangomono nigo nera agende ko bwagosegeta bayibuli kwene kibunango leta barabana babo skuru yiga asebego agende ko bwakobode serikali kobasira ase bintu bya batabwati bunabone birasi enyerekane bona umubaro bwabana nigo agende tegukina kira lituko to expecting eskuru yeito negendera bosio na nento gendera na mangana maya iga population igendera ta komenta kurwa senga kiuchi aseyende igongo saba stakeholders mwensipi motobwate sia bagambi
Honorable Gisairo otokonye tonyore chidom egera abana aba batagite gochaka komenya guchakira umwaka ugocha igo motokonye infrastructure njerende yonsi piora nyare njerende yonsi pi orerwe egere skuru yitegenderere na sensemo yayo musine chief kurase location ya Keroka township aserieta Kennedy Ndege igone iragende ko bagusegeta bibiri kwane kibunango barasobo stario busyo kurenda abana babo kugenda se chisukuru asagendera ko bagakobasemenga babaye kinga gicinyororo kinga kichiga bagotukunyara ko bakorogotemwa na kurugo kurogo tinde ko cyase bari bonse baratukunyara ko bagotoka bakonya gwetana na batari kogenda ase chisukuru nali gusaba bono mune location yana atimba sako iwa bana abatari chisukuru ojakira bono ego it is my work and my team security team we are going to come for you igonyoro kwa igure liogeri oirane back to school wanse gosoma ikiara by not coming nayo gocha kwanyora hii you and your parent mwanza kominyokia balimu mwanza gosaririe school ya Marieta so this is the right time Kenya ngimasi mwanyi wa onde bwensie candidate yaro mwana tigaende school akora revision na liara nyora good grade ginko report digetaseni kwa wanjete kia Ndizi TV Ugegase chinseme chigacha bocharia PAG Yugo tokeme ya county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Muno murikito Polycarp Okara se oroboti orurikira n'umwancho muri roboti oru na rotoreta muri obwamaya yense masenchira ere yobikira n'ukorenda ya munenda mange n'ukanyora senchira yobikira nande chikoraga chinsa isato chinga kibono muri wense Dr. William Samuel Ruto ara chakebene taro yaye ime yense ya German asekirenga yoko bwatirana ne gati ya Kenya na German ase omerobiro ya magendro gati ya bobo koreri aborobia buko kinya chinsa chibere mbia muna sibali mwensi mugandere tego tobwatia ndocha sensemo ya Facebook giga Dolphin Morana daime jeria kiribokoro se chinsemo chia Barin Kingdom adan kanyomba ne onchiri korwa utanchi goma bumugacho nyamache bobasi agoteba nagendere tego tobwate kegi Masajon John Kenvins agoteba nagendere tego turgere korwa se chinsemo chia engotogo TDOK mbia muna mwanchu mugere nyora nabagotanyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetra Ndizi TV News na baigase website yetu wetra www.ndizitv.net irotogendere gusanga asobwamo iretra na EVERLYNE OSERO lida musenere twabwatra na sensemo yebimanyiriro na baigo Sara Mumanyi na rene kya chibicha neryogi chawikire asenchira bene twaro burigere boro byatumira ne chikoraga isatu